Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 20 August 2025 ahitan, ni 20 kum le lha hi ivetna hile, Kuki chate hung boinau jong hi kum thum ahung lhing kigo nom hel tan, ahinla tuni chan geiya hi Kuki chaten gentheina thoh a imasang lang ding ve a hi pan akila jing e ti jong hi isuhmil lou diu ahin, Pathen toh kitho a itup le idoi ho ikhang ikhang a, hichi tobanga Kuki chaten genthei ithohna ho hi avela alhun kit louna dinga hi tu khanga hon nasatah a pan ilah uva, idin det jing diuvin jong Pathen minin ihung kitem kit uvin ahi. Tuni i topic diu, ihung houlimna diu hi ahile, UNC in, UNC government in akouna chu ana noppi tapouve ti ahin. UNC ho hi aphat chenga protest abol uva, kiphinna anei uva, border fencing kibol ho hi ahithei ahile, nei bolpeh hih uvin. Hichi hi kapu kapa khang uva kona free movement regime ana um jing bang chu nei koipeh uvin ti ahin. Ahinla tua hi India in kangkanga ahin lhepna chu ahin molso kigot ahitan, hichi chungchang ho jong hi ihin sei diu hintin. Aban kitna hi Biren audio tape chungchang ho jong hi janhi a jong chu Supreme Court na ana seiuvin ahile, athu ho hi kicheh lou thethu in ana um kit in, hijeh a chu ana tipchon kit tauve ti ho jong hi mu hi kit ahi. Tu masanga video kahin semna a chu Biren Singh audio tape chungchang ho hi ahithei chana ithethang diu, hichi ho hi eiho panlahna thei ahilou vaile, eiho dinga kalson bena thei khat jong ahi. Hichi ama ahin thepmo ngeingei a, ama mona ahung chan ngeingei ahile chun, ama thilbol jouse, ama hichi ho jouse abol jeh ahi, Kuki chaten hichiva hi gentheina hahsatna itoh u ahin, hichiva hi gentheina itohna ban uva thina manna itoh u ahin, hichiva chu thepna ichan theina diu lampi khat ahi tia jong chu kana sei ahitan, tua jong hi ithep deh lou diu ahi. Aphat chenga hichi ho hi legal tah a government, center, international, national a jong them ichan theina diu lampi khat vang ahin, hijeh a chu isuhmil lou diu ahi ti pa hi kaseidoh nomin, aban le gam chom chom a thilsoh ho le igamsung uva thilsoh ho ahung lhung dinga thuphon hung kinei ho jong aban bana ihin vet diu ahi. Amasapen in janhi video kahin semna a jong chu kana seitan, Putin le Trump kimutona a, hichi akimuto jou lhona chu, Putin le Trump akimuto jou lhona chu, Trump le hita chu Zelensky ana kimuto kit lhon e ti jong chu ina seiu ahin. Ahinla, hichiva hi social media hitata, media dangdang hitata, fake news tampi hi ahung kithethang kit in, hichiva jong hi ihetthemna diuvin neocha gasei kit u hitin. Hichiva hi ihetthem diu khat chu, mi khenkhat hin AI mangcha hichi tobang lim ho hi asem uvin ti chu, janhi a Trump toh kimuto dinga chu Zelensky keu ahung e ti hilou chu ina seinauva chu na, janhi a ina seinauva chu akimuto nau hi Monday nikho a chu ana kimuto ahiuvin. Hichi Zelensky in ahunga Trump toh kimuto dinga ahungna a chu European country a kona leader, NATO leader ho jong ahin kipui chu. Hichi NATO leader ho ahin kipui ho jong hi media jat chom chom a ana kithe dan a chu ahile, Trump in doctor a mi damlou ahilouleh, adamlou kivetsah a hung ho, taima ho atousah in, apolanga hitihin angahsah e tia hi alim ho jong hi ana viral sah u ahi. Hichi tobanga hi AI mangcha a thu jat chom chom ho kilom tah ana sei chu, hichu tobang hung kipost le koi in ahipoi ti doh. Hichi AI a kisem hi chu. Tulai hi i ga het thei diuvin neocha i topic uva kona ga pam pet jep leu hen. Tulai hi i het diu ahin computer khang ahi i tiu ahin. Computer khang a jong hi AI khang ahung potdoh kit tai. AI a kona hi missile jong kikap thei, thil ijakai kibol thei a hi hung um ahi tan. Ijakai hi robotic type ngen a hi vai hung kihom a, AI hin milim khat jong chu ahamsah thei. Mi ahilou, abol lou beh khat jong chu abolsah thei. Adan chu nungah khat le gollhang khat hita dingkhom lhon a, lim kikap jong chu achasah a, hita chu akichoptosah thei, ahilou le akinahsah thei. Hichu tobang AI thilbol theina hi vannoi leiset a hung lut ahi tai. Hijeh a chu i kichih thei u ngai ahi. Tu chunga Biren Singh audio tape ahung leak na pen jong hi ipi bol a Supreme Court in chingthei tah a hita hi phat atep chonna a, hita hi akhin akhin jing ham ahilou le adih tah, adih tah ati ti jing ham tile tulai hiche AI hung pot jeh a chu amahon jong atahsan thei lou ahi. Biren pao tobang bang jong chu AI a kisem thei ahi. Hijeh a chu tu chunga hi adih, adih lou pa chu akholna vai phat sotpi hung lut ahi. Masang lai tobang chu hi an lang hile. Hiche ho hi fact checking ho hi um behseh lou ding ahi. Hita chu a aw kijah pou vai le chun hinge ati jing diu ahin, ahinla tulai chu mi khat aw chu nangin clone jong nabol thei ahi. Hita chu ama pao tobang banga jong chu nabol thei ahi jeh a chu hiche check kibol ji ahi ti pa chu i het diu ahi in. Hiche White House a Trump hung kimupi dinga hung European leaders ho jong hi hiti hin ana tousah uve ti ahi social media a hung kithe ahile mi tampi hi atahsan loi ana um hi chu. Trump in ahile European leader ho pi hi anoise na, angol bol na ahilou vai le ajabol hi be ti a jong hi ana sei loi um ahi in, ahinla hiche ho hi fake ahi bou ve. Ajou ana lou asei u ahi bou ve. Hiti lom lom hin Trump in European leader ho hi ana tousah poi ti chu i hetthem na diuva i ga sei u ahi in, atousah chu hiti hin atousah ahi. Hita hi atousah jeh uva chu mi khenkhat hin ga ve leu chun, tua media conference ahin bol teng le media ho, minister maiya touva, hita chu touna khat khat kilah uva, hita hi touva, thu adoh tai ma khu, atam jeh uva chu Putin, Trump hin ana tousah a, hita hi ana kihoupi ahin. Hiche hi avet nauva hile atouna ho toh, amaho gam khat a dinga president khat hita hi kitousah jing ti vang hi akilom poi tia chu ana seival jep uva, tua lim i hin vetsah u. Hiche tobang a hi ana post kha u ahi ti chu i ga het thei diuva i hin sei u ahi in, hiche hi a fake ahi in, hiche adih lou ahi in, adih pa a chu hita hi atousah ahi. Trump in ama room sunga hi touna khat khat akoi a, hita chu ana tousah chu min kilom asah lou ahin. Itiham khat na hiche lang side tobang a hi bol hen lang hita hi table khat hi abon uva um hen lang Trump chu alai a tou hen lang thu sei le hiche chu kilom asah u ahi. Ahinla hiche va tou ho hi i vet na hile media ka sei banga chu media hon hita chu mi khat interview bol ding ahilou vai le mi khat chu thusei ngailha dinga hunga kikhopna nei tobang tai ma atousah jeh a chu ana eng ho uva, keiho Trump seh seh chu president ahi poi, amaho hi keiho dinga ka country uva leader khat ahi in, Trump in hita atousah pa hi ka lungkim pouve ti chu avetsahna ahi bouve ti pa chu i het theina diuva i hin sei u ahi in, in jou khat le eihon jong i het khel louna diuva chu adih pa chu hiti ahi joi ti chu i hin sei u ahi. Hiche va hi ga ve kit leu hen tua hi US in nasatah a India hi athet bol a, tariff abol khum a, ajat jat tax hi abol khum khum jing a, India nasatah a asugenthei jeh a hi alangkhat a India le China kikah a hi agreement chom chom jong hi ahung pot kit tai ti hi chu. Politics ho hi tahsan thei lou chu. Thil ijakai hi amaho phatchomna ding jenga toh chu. Kum ijat ham khat US le India ahung kigop khom ahile, China le India chu kum ijat ham khat kiboi boi jing. Gal tah tah a kikap to lou vanga chu Galwan Valley a thilsoh ho jong chu ihet diu ahi. Hiche ho jong chu nasatah a kikhen to uva, athi jong tampi kium. Hi a kitongkha jong tampi kium. Hita chu gam teni kikah a jong boina sangtah um chu. Hiche bana chu India gamsunga jong hi China apps tampi ikhahpeh u ta chu. Hiche chu hita hi India in jong China ichan geiya gotna kapeh thei em, China in jong India ichan geiya ka-engbol thei em tia kibol to lhon ahi. Ahinla tua hi India hi China in ahin thet, US in ahin thet bol phat na chu iti kit tam tile US melma chu koi ham, China hi chu la. China ahi jeh a chu China ho hin tua hi iti kit tam te, China ho hin India ahin jol phat kit uva agreement ho jong ana sign u ta chu. Hiche va hi agreement ahi vanga tu le tua hiche agreement pau vang hi border chungchang ahin, border chungchang a kiboina aum jing ho hi suhthipna dinga chu janhi masa a chu China Foreign Minister pa hi Delhi a hung lenglut in, hita chu kihouna ana nei uvin, Indian Prime Minister pa toh jong ana kimuto lhon in, ahithei ahile gam teni kah a disputed area a um a, gam teni kinah jingna hi suhmitna ahilouleh suhphatna bol taute, gamgi sem taute ti ahi, border hoitah in sem taute ti ahi, kihoulhahna ho jong ana nei tauve ti ahi. Hiche chu neokhat development India le China kikah a hung develop dan iga het thei diu chu. Hiche lai ho sese India map hi veleu chun hoitah a eihon ijih teng uleh alhingkei a ijih u chu. Ahivanga hiche Aksai Chin kiti nalai ho hi China control a um chu. Hiche China control a um hi a, hilang side hi India control hi kit chu. Hijeh a chu hiche border kiti lou chu tu le tu a amin kivo dan jong khu LAC, LAC kiti chu. LAC chu ipi a koudoh em tile Line of Actual Control ti hi chu. Hiche lang hi India te control, hiche lang China te control ti a chu. Amaho hat hat na chu a control na, a hat hat pa chun hoilai chan control abol ham. Khat te chu a hat nai le hoilai chan control abol ham. Hita chu kikhen tho a ahivanga chu border tah tah hi kikai lou hi chu. Hiche lai keu ahipoi tua, hiche Himachal Pradesh, hiche lai lah jong hi boi jing. Hiche bana chu hiche lai jong boi, tua hiche Sikkim koma boina hi, Sikkim in pehdoh phat uva chu hung thip ta. Ahivanga Arunachal kom lang jong hi boi jing hi chu. Hita chu kiboi jing ahi jeh a chu. Tu chunga India le China kihoulhahna a chu ahile. Hiche ho hi hoitah a veu hitin. Border hi hoitah a kaidoh taute. Hiche kaidoh leu hen, gam teni kikah a kinahna jong um tapon tin, gam teni kikah a agreement hoitah a i sign uva ahile. Hiche dungjuia chu, gam teni kikah a jong relation hung hoi be thei ding ahi ti ahi. Kihoulhahna khat ana nei tauve ti chu het thei diuva, tuni Kuki News mangcha in sei u ahi. Tuhin Manipur gamsung hung lut kit taleu hen. Biren Singh chungchang hi, jan hi a jong chu eiho Kuki chaten nasatah a pressure ina bol uva. Phat masa a ihung viral sah kit phat uva chu Supreme Court in tu, jan hi a chu thu ana tan kit in ahile. Hiche audio ahin polut na chu Biren chanu holoi jong hi kikum ding dan ahi. Thu ahin ja uva petition ana kisep lut ho bang chu Supreme Court in ahin mu phat na. Hiche ana lungkim poi. Ahithei ahile, hiche agangthei lampen a, Biren Singh jong hetsah ding, Biren Singh thusei ham thusei lou ham hiche approve bol ding ahi. Audio chu hung khel louvin ahilouleh hung edit uvin ti ahipoi. Aman abol ham abol lou ham, ama pao ham ama pao lou ham, ama o tahtah hinam ti hi hoitah a test boldoh uvin. Itiham khat na, naboldoh thei lou uva ahile, hiche chu foreign a kona jong mi kikou thei ahi. Ti chan gei, nangho hung kikum angaipoi. Aban le tua, aphat chenga hita extend abol bol jing pau jong hi, eiho langa pang ho hin complain ana bol uva. Amaho hin hiche tep hi suhmitna dingin tohgon anei uve tile, Supreme Court in hiche ho chu khat le khat kimo ginmo ding ahipoi. Ahithei ahile, kitahsanna i koi diu ahi. Itiham khat a amahon aboldoh jou lou va ahile, foreign a kona jong mi kouva, hitia chu test bolsah thei ahi ti chan gei jong hi lhamonna thucha ana nei in. Hitia chu August 25 ni teng le hiche chungchang hi seikit dinga ana tep chon tauve ti jong chu, Supreme Court in thupehna ana nei ti chu imu theina diuva ihin seikit u ahin, aban le ahung lhung ding 23 teng le hin Shillong khopi sunga hi GSA, Gangte Student Association hon jong Freshers Meet ana mat diu ahin, aban le KSO in jong Freshers Meet ana mat diu ahi, ana man diu ahi ti hi, hichea hi ihin tahdoh u ahin, KSO ho hin 64 lhinna, 64 lhinna ana man diu ahin, ahile hiche langa Gangte ho hin ahile chun a 13 channa aman diu ahi. Ahinla anikho hi ana kibang kha in, hijeh a chu 23 August, khat in jong 23 August a, phat ho jong hi kibang hol hol ahin, hitia chu 23 August ni teng le, Kuki chate jouse hoilai joh a ijao nom ham hichea hi Freshers Meet aman diu ahi ti pa chu neocha iga kihetsah u ahi. Tuhin Kangpokpi Sadar Hills District sung ga seikit leu hen. Sadar Hills Chief Association hon WhatsApp group mangcha a thuphon ahin neinauva chu ahile, SAHILCA ho hin aseinauva chu Committee on Tribal Unity, CoTU ihet diu ahin, hiche hi reformation bol ding, reformation bol ding tohgon akinei in, program akinei in, hichea hi lamkai jouse hung jao dingin tepna ahiuve tia jong hi hetsahna ahin bol uvin. Reformation ti chu hiche CoTU hi Meitei le Kuki ihung kiboi uva kona hi, hichea panla dinga hi hung kiphu a, Sadar Hills pumpi hin kingapna anei u ahin. Ahinla tua hi ivetna ahile, hiche CoTU hi ahung nemlha a, ahiloule aumlou tobanga hi ahung umdoh tan, hijeh a chu Sadar Hills sunga haosa kiloikhom ho hin ahithei ahile hiche suhhatna ding tohgon nei kit ding ahi. Lamkai thah kilheng u hite ti hi tohgon ahin nei uvin. Hichena a hi amaho hin lamkai jat chom chom ahin kouvin, KIS kiti, KIS kiti kilamkaina ho a lamkai ho ahin, CoTU lamkai ho ahin, WCKCSO ho ahin, aban le South West Kuki Inpi ahin, Kuki Inpi Saikul ahin, Kuki Inpi Bongpi ahin, Kuki Inpi Tuilang ahin, LACO ahin, LACO ti ding ha. Hichea lamkai ho ahin, aban le, hitia chu a group jouse ahin kouve ti ding ahitai. KWU, KSO, KWHR, KTC, aban le KMC, alhanga Women Wings lamkai ho jouse, chule Intellectual Forum ho jouse hi amun ding hi ahile S Munnom, Molnom vai, hiche S Molnom village ahin, aban le anikho ding ahile amaho a jong hi 23 hi kit ahi, ahung lhung ding Saturday ni hi ahin, 23 ni le hin, pung 12 teng le hiche S Molnom village muna hi CoTU lamkai chungchang hi kiseikhom kit ding ahi ti pa hi ahin phondoh u ahin. Hichea hi amahon athusei u hi neocha ga simdoh leu hen. Meitei ten gal eina bolnauva ikiventup theina ding uva CoTU form ina bolnau kum ni ahung val tan, ahung val tah toh lhona, lhon in CoTU kiloikhomna reformation bol dinga thulhuhna aum toh lhon a program ahung pang tei dingin anoija hung kiminphah lamkai jouse, lamkai ho jouse hiche WhatsApp mangcha a kouna ihung kinei uve ti ahin, hijeh a chu hichea hi alhang mipi hon jong inam sunga koitobang chu igam inam a dinga panla tahtah ham, igam inam a dinga ama hi kitung hen lang hile CoTU hi ahina banga hung hat kit intin, CoTU hin i nam sung, i gam sunga vai hin po kit thei inte ti i nei uva ahile, hiche ni a hi pan i lah got nauva, i lamkai, i nam sung, i gam sung venbit thei ding lamkai chu i kilhen u ngai ahi. Tua jong hi ga ve leu chun, a thupi nauva hi, a min list ahin bol u, kiloikhomna list ahin bol meimei u jong hi 25 lhing ahi. 25 jong hi intellectual forum ho ti ahin, chule adang dang jong jao nalai maithei ahi. Sadar Hills gamsung seh seh a jong kiloikhomna 25 um ahi. Ahile tu chunga thilsoh ho bang ahilouleh thil jat chom chom, Milong ho toh i kiboina uva thu hin soh ho loi chu ga ve leu chun, achang le SAHILCA kimu, achang le KSO ho kimu, achang le hiche KWHR ho kimu, achang le hiche va WCKCSO ho kimu. Hita chu, achang le South West Kuki Inpi. Hiche ho, hita hi hung thang hita chu. Hijeh a chu, hiche ho jouse chunga vaihom ding CoTU chu i kithah sem u angai. Masanga gal hung kipat til a, ijakai CoTU in ana vetkol ahin, ahinla tua hi ahung lhasam thim toh kilou tan. Hijeh a chu hiche reformation bol u hite, ti ahi. Tohgon ahin nei u ahin. Ka lhang mipi ho, ahilou vaile hiche lhanga cheng ho jouse, ahithei chana pan i lah uva. Hiche va hi i gam i nam vengbit ding, lamkai kilhenna, lamkai kilhenna i ti pau chu. Hiche va hi pan i lah diu ahi. Mipi hon hiche va hi pan kila nom ji lou, ahinla, akikhom khom sin, ahin lhendoh teng ule demna i bol kit jiuvin, hichu i bol lou diu ahi. I lhendoh nom u aum ahile, i jao diu, i che diu, i ga jao diu, i lhen diu, hiche teng le chun i tosot diu ahi. Akhuti louva, i che nom louva, i jao louva ahile, min ei lhendoh pi, i gam, i nam a dinga lamkai a i lhendoh pi chu, i tosot diu ahi. Adouna a, na i toh lou diu ahi ti pa jong chu avel a kahin sei kit ahi. Aban le tu hin Milong ho kiphinna ga ve kit leu hen. UNC ho hin, UNC ho hin amasa a jong chu Manipur Governor pa aga kimupi uva. Hiche va hi Governor pa hin center a lhut dinga hi thu ana pe u ahin. Ti chu NUC ho hin Governor pa office a ga lut uva Manipur gamsung, Imphal a hi ga lut uva. Hita chu Governor pa toh hin ana kihouto lhon ahi. Ana kihoupi nauva chu amahon ipi sei uvam tile, ni thum sung, hiche ni thum sunga hi kijato kit u hite ti ahin. Hiche ni thum jouva hi Central Government in UNC ho hi ahin kou. Ahin kou va, hung uvin, hiche chungchanga chu thusei ding nahi uva ahile, hung uvin kihou u hite, ti ahi. Central Government in Delhi a talk nei dinga akou chu. Akou va ahile, UNC ho hi nom talou, reject abol u chu. Keihon kathum pau chu, nei nop peh uvin. Hiche va hi dialogue ima kibol ponte, ti ahi thu asei uvin. Keiho a kathum pau chu, nanop uva ahile, hiche teng le chun dialogue pan u hite. Ahinla, kathum mu chu neipeh lou uva, kihou uva chu ipi ham akana ding, keiho kahung lou diu ahi, ti ahi, ana noppeh tapouve. Ti hi chu. Alangkhat a chu ivet na hile, eiho Kuki chate demand toh vang kikheh tho chu na. Eiho hin ipi bol uvam, dialogue bol masat ding, aban le ithil thum u chu del ding, itiu hi chu. Ahivanga amaho thum hi gave leu chun, government in kathil thum u neipeh lou uva ahile, dialogue kibol ponte. Hiche va hi koimacha toh kihou ponte. Kathil thum u keiho dei chu neipeh masa uvin. Hiche teng le chun center a jong hung uving katin, kihou utin, dialogue jong bol u hite. Ti hi chu. Alangkhat a chu hoitah a din uva ahile vang chu hung lolhing maithei ahin. Ahinla, alangkhat a isei kit na ahile, Indian government in tohgon anei pa hi. Hiche vang hi ahin lha deh lou ding ahi. Ajeh chu tu le tu a boina ho hi ihet soh kei u ahin. Burma gamsunga Naga ho toh India gamsunga Naga ho jeh a jong hi boina border i na, border a hi ichan ham khat boina aum e ti jong chu ihet u ahin. Phat masa a jong chu, hiche Burma a um ho hi ahung lut uvin, Indian Army ho attack abol uvin, attack abol jouva ana nung jam lut kit uvin ahile, Indian Army hon hiche India gamsunga cheng ho chu lamlen panga dukan bol ho hi ana koudoh uvin, khat khat a ana jep uvin, hita chu chat thei lou helin aum phat uvin, mipi ho alunghang uvin, Assam Rifle ho camp a chu aga che uvin, kiphinna ana nei uve ti ho jong chu imu soh kei u ahin. Hita chu Assam Rifle ho border ngah ding ho a jong hi boi um tah khat ahi jeh a chu, hiche hi hoitah a kikhah tup hen lang hile, agam a dinga jong kitup intin, agam a dinga jong chamna um intin, angah ho dinga jong hi lungmon lhamon um jonte, ti a hi Indian government in tohgon anei ahin, hiche chungchang a vang hi India in angah ding ahilouleh free movement regime ti ho vel hi ngah akoi jing nalai ding vang hi tahsan aum poi, koi jongle a border khah intin, hita chu gate bou a hi lamlhah theina ding, lampi ahin gon ding, kang kang a hita hi ahin khahpeh ding ahi mu ahi. Ajeh chu eiho lang jong nasatah a ikiphin uvin, ajat jat ibol uvin ahinla, abol ding chu Indian government in abol thotho ahi ti pa hi iga het thei diuva ihin phon kit u ahin. Chule Hmar Student Association hon jong tuni a, tuni chan geiya indefinite ban kibol a, Barak Valley Boat Association hon achelhahpi jing u hi keihon jong katosot uve ti a hi phondohna ahin bol jing nalai uvin, tuni chan geiya akiman teni jong NIA in alhadoh naipon, hijeh a chu hiche agangthei lampen a neihin lhadoh peh diuvin ngehna kahin bol uve ti chan gei jong hi amahon phondohna ana nei kit uve ti jong chu ga kihetsah u ahin tin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a gam chom chom a thu chom chom update ihin bol thei ho hiche chan chu hin tin, hetthem soh kei diu tahsan in, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.